Saluton. Mia nomo estas Mireille Grosjean, kaj mi estas prezidanto de ILEI. Kaj ni havos nun unu horon por diskuti pri nia dua piedo, ĉar nia unua piedo ĉe ILEI kompreneble estas nia organo Internacia Pedagogia Revuo, kaj nia dua piedo, ĉar por paŝi ni bezonas du piedojn, estas tiu revuo kies nomo estas Juna Amiko. Kaj ni prezentos tiun revuon al vi kaj diskutos pri ĝia enhavo kaj aspekto kun Elena Nadikova unue. Saluton, Elena. Saluton, caraj. Saluton, ŝatantoj de Juna Amiko. Elena estas sekretario de ILEI, sed plie ŝi estas rubrik estro en Juna Amiko, do ŝi kontribuas regule, verkas por la revuo Juna Amiko. Plie ni havas alian gaston hodiaŭ, estas Manuela. Ĉu Manuela aperas? Saluton al ĉiuj. Kaj mi invitis Manuela pro la facto che ŝi estas ia ekstera observanto kun fakulaj scioj pri antropologio kaj tiaj aferoj, do ŝi havas aglajn okulojn kaj povos ankaŭ aŭdi nin kaj eble fari sugestojn, kaj ni havos diversajn opiniojn de ŝi aŭ eble sugestojn aŭ konsilojn. Ni estas en atendo de la redaktoro Stano Marcek el Slovakio, kiu prizorgas la enpaĝigon de la revuo, vokas la kontribuantojn regulajn aŭ organizas la sinsekvojn de la paĝoj, kio estas redakta laboro, kaj mi tre esperas ke baldaŭ li aperos kun ni por diskuti pri tiu revuo. Tiu revuo estas tre grava pro diversaj aspektoj kiujn ni nun diskutos, kaj ankaŭ mi legis iam, tio estas la juvelo de ILEI. Sed eble pri la enhavo kaj via kontribuo, Elena. Ĉu vi povas rakonti iomete kion vi produktas por Juna Amiko? Do, caraj, nia rubriko nomiĝas Interkultura mondo. Kaj ĝia ĉefa celo estas prezenti al la legantoj diversajn internaciajn projektojn, iniciatojn, kiuj rilatas al interkulturaj aferoj, al naciaj kulturaj aferoj protokole. Do, kaj Elena, ni ne tre bone aŭdas vin. Bone, ni eble pli proksime. Bonvolu paroli malrapide kaj bone prononci. Kaj ĉio estos. Bone. Atendu, mi jam scias ke Stano estas. Do, mi bonvenigas Stano. Your guest. Jen. One of the great things about StreamYard is that it's cloud-based. Stano. Ĉu Stano aperas? Ankoraŭ ne havas mikrofono. Mi revenos al vi, Elena, poste. Bone. Pardonu. Ni pardonas, Stano, ni volas nur vidi vin kaj aŭdi vin. Yes. Pardonu. Ni aŭdas vin, Stano. Yes, bone. Sed mi aŭdas ankaŭ ion alian. Pardonu, mi volas nuligi tion. Kaj ĉu vi ne havos kameraon? Yes, mi batalas kun teknikaj problemoj. Do, mi ĵus starigis demandon al Elena, do vi havas iom da tempo por eble solvi ion, kaj ni aŭdos vin tuj poste. Elena, kion vi kontribuas al Juna Amiko? Do, caraj, komence, ĉu vi bone aŭdas min nun?
malrapide. Yes. Bun. Bone. Mi io me te ripeto. Mia rubrico nomigas intercultura mondo. Ciu bone ties? Bone. Do, kai gia cefa celo estas prezenti al la legantoj diversajn internaciajn projektojn, iniciatojn, kiuj rilatas al interkulturaj aferoj, al kulturaj aferoj de diversaj popoloj kaj al edukaj projektoj. Do, kaj tiuj, kiuj regule legas la revuon, verŝajne memoras, ke mi skribis pri diversaj aranĝoj en Esperantujo, kaj mi skribis pri, kaj mi ankaŭ mem persone tre ŝatas kaj ŝatis skribi pri diversajn edukajn projektojn inter lernantoj, unuavice ĉar mi mem laboras en la meza lernejo. Do, kaj ĝenerale la ĉefa ankaŭ celo kaj mia eble strebo, mia kaj de la revuo kaj de Esperanto estas propagandi Esperanton kaj disvastigi la lingvon kaj stimuli homojn instrui, lerni komence, studi kaj instrui ĝin. Jen mallonge tiel. Fakte, interkultura mondo kaj iuj renkontiĝoj aŭ interkulturaj aspektoj, vi fakte preskaŭ povus paroli pri io ajn tra la mondo. Estas tre vasta temo. Sed mi konstatis ankaŭ ke foje vi prezentas unu landon kaj ankaŭ estas en kontakto kun personoj kiuj liveras al vi informojn kaj nutras iel vian rubrikon. Yes, se temas pri iu aranĝo, iniciato, kotopo en tiu unu lando, se temas pri la internacia aranĝo, kiu montras internaciecon aŭ strebon al internacieco, certe mi tiun ankaŭ elektas por mia rubriko. Kaj mi ankaŭ penas kaj strebas serĉi kontaktojn kun homoj, kiuj ankaŭ organizas eble ekster ili aŭ ekster Esperantujo, tamen iliaj iniciatoj ankaŭ rilatas al interkulturo kaj al disvastigo de toleremo, kotopo kaj reciprokompreno, kotopo. Dankon, Elena. Nun nia tempo riĉiĝos. Tano, vi estas ankoraŭ en atendo, sed Sofia Korodi alvenis. Mi volas bonvenigi Sofia. Saluton, Sofia. Saluton. Saluton, Sofia. Saluton. Sofia ne ankoraŭ havas mikrofonon. Venos. Do, la vico estas nun ĉe Stano, kiu estas redaktoro de 2013, se mi bone memoras. Tre sperta redaktoro de plej diversaj revuoj. Stano, ĉu vi povus prezenti al ni la revuon kaj aperritmon kaj ecojn de tiu revuo kiu aperas ĉi tie? Yes. Ĉu vi aŭdas min? Tre bone. Yes, fine, bonege. Do, mi provos. Ĉu mi montru? Verŝajne mi ne sukcesos. Do mi eble nur parolu, ĉu? Vi parolu, se vi volas ekzemple mencii ke estas bildstrioj, diru al mi kaj mi povos montri tiel. Yes. Do ĉu mi ĝenerale prezentu la revuon aŭ yes. Do kiel vi ĉiuj scias, Juna Amiko estas internacia Esperanta progresiga revuo por legantoj inter 10 kaj 100 jaroj aŭ jaraĝaj. Ĝi estas eldonata de ILEI, de Internacia Ligo de Esperantistaj Instruistoj, ekde 1972. La nuna ĉefredaktoro estas mi, Stano Marĉek. Ekde la jaro 1987 la revuo aperas ĉiujare kvarfoje, februare, aprile, septembre kaj novembre. Ekde 2017 la revuo aperas plenkolore. Juna Amiko havas 40 paĝojn, la formato estas A5,
ĝi estas presita sur kvalita brila papero. La revuo celas precipe tiujn, kiuj jam konas la fundamenton de Esperanto, alproprigis al si la bazajn gramatikajn regulojn, sed deziras trovi legaĵojn en Esperanto kiel eble plej facilajn. La kontribuantoj de la revuo klopodas verki en facila lingvaĵo. La printado aŭ presado okazas en mia urbo Martin en Slovakio, de kie la revuo estas ankaŭ distribuata, dissendata per la Slovaka poŝto. En la revuo troviĝas amuzaĵoj, bilstrioj, fabeloj, rakontoj, ludoj, kantoj, krucenigmoj, kvizoj, lernaĵoj, helpmaterialo por ekzamenotoj, informoj pri lando, la rubriko Interkultura mondo, kaj diversaĵoj, konversaciaj temoj, naturrubrikoj, sugestoj pri legindaj libroj, per prezento de la verko Legu kaj ĝuu, allogaj legaĵoj, recenzoj, novaĵoj el la Esperanto mondo. Mia peto de la redaktoro: se vi ne konas la revuon, bonvolu skribi al mi. Jena retadreso, tre simpla, redakcio, heliko@gmail.com. Volonte mi sendos al vi la retan podovo version de la lasta numero aŭ ankaŭ de la antaŭaj. Krome mi alvokas vin al la kunlaboro. Bonvolu kontribui al la revuo, verki por ĝi interesajn kaj instruajn artikolojn, sendi belajn fotojn kaj ilustraĵojn. Eble ankoraŭ teknika rimarko: la tekstojn kaj fotojn bonvolu sendi aparte, la fotojn kaj ilustraĵojn en bona kvalito. Mi ripetas mian retan korespondadreson: redakcio@heliko.gmail.com. Ĉu sufiĉas tiom? Mi tre dankas, Tano, kaj ni revenos certe al vi pri diversaj aspektoj. Yes. Iuj diris, kaj la demando estas pri celpubliko. Se ni publikigas ion, ni devas adapti tion al publiko, ni devas pensi al kiu ni volas alparoli. Kaj kiel vi legis, oni legas tion kiam sur la revuo, por legantoj, ne nur lernantoj, antaŭe estis lernantoj. Lernantoj ni pensas pri geknaboj. Kompreneble geknaboj povas legi la revuon. Sed inter 10 kaj 100, tio estas iu kiu iom parolas, konas la lingvon, povas trovi legindaĵojn por progresi. Kaj ankaŭ mi aŭdis, ke tio estas ideala revuo por la denaskuloj. Ĉar imagu en familio, kiam la infanoj parolas Esperanton, ili estas lertigitaj en elementa lernejo en sia loĝloko, kaj per junamikoj ili povas legi en Esperanto kaj flegi uzi la lingvon kaj ankaŭ vastigi sian vorttrezoron. Tio estas. Sed nun mi volas aŭdi Sofia, ĉar Sofia uzas ankaŭ Elena, se mi bone scias, en sia instruado de Esperanto uzas juna amiko. Sofia, vi devas premi butonon por havi mikrofonon. Sofia, ni ne aŭdas vin. Ni ne aŭdas vin. Saluton. Bone. Problemo estas momente ke ni aŭdas ĉion samtempe kaj en la fono estas venas du voĉoj, mi aŭdas ankoraŭ Tano kaj Mirej. Saluton. Bone. Mi devas ĉiuj malfermi mian mikrofonon. Ĉion samtempe kaj en la fono estas Sofia, via vico. Yes, pardonu, mi ankoraŭ ne
Ĉu nun estas aŭdebla? Yes? Yes. Bone. Do, mi verŝajne maltrafis la demandon pro tiu teknika interrompo. Mi ripetas la demandon. Bonvolu paroli pri via uzo de juna amiko en via instruado de Esperanto. Bone. Do, estas diversaj aĝgrupoj, kiuj mi instruas. Se mi instruas en lernejoj, ofte estas komencantoj, tio signifas, mi povas uzi nur simplajn tekstojn, aŭ nur la bildojn, aŭ ofte ni nur konatiĝas kun la revuo, mi elektas mi devas diri el malnovaj numeroj, ĉar tie mi trovas pli multajn simplajn taskojn ol en la nunaj numeroj de juna amiko, kie estas kelkfoje tro longaj tekstoj, raportoj, recenzoj, tre interesaj materialoj, sed ne por komencantoj. Sed en malnovaj numeroj mi ĉiam trovas etajn poemojn, enigmojn, desegnaĵojn, bildrakontetojn. Mi ege ŝatas rolludojn, do kelkfoje uzas tiujn simplajn vi estas tio, kaj tiuj bildoj instigas la lernantojn transpreni rolojn. Se temas pri plenkreskuloj, ĉar juna amiko ne estas ne nur por infanoj lernantoj, sed ankaŭ en miaj plenkreskulaj kursoj mi volonte utiligas tiujn materialojn. Tio estas alia afero, tie ofte ni uzas por lerni pri kulturo aŭ legendojn mi ege ŝatas, estas raportoj el diversaj mondopartoj, kaj ni legas la tekstojn, ni parolas ankaŭ pri la aŭ historio aŭ homoj rakontas pri personaj eventoj surbaze de tiu teksto. Ni uzas ĝin kiel fonton kaj ĉiu aldonas personan sperton. Ĵus antaŭ 2 semajnoj ni havis 2-semajnan intensan kurson en Herzberg, kaj unu el la eble sur kelkaj fotoj vi ankaŭ vidis sur la tabloj estis la numeroj de antaŭ kelkaj jaroj, kie ni trovis tre interesajn materialojn kaj tiu komuna legado kaj la lerno ne nur de la lingvo, sed kion peras la lingvo el aliaj kontinentoj. Tio estis ege grava por ĉiuj kursanoj. Do, se estas ankoraŭ demandoj aŭ pli specifa, mi volonte rakontas, mi kelkfoje eĉ eltondadas iujn ke mi rapide trovu aŭ kopias kaj kunmetas por mi mem. Mi instruas tion en tiu fazo, instruas tiun materialon, do estas iu persona trezorejo, kiun mi preparis el juna amiko. Demando tre preciza. Ĉu la enhavo estas sufiĉe vasta, ke ĉiuj kulturoj aziaj, afrikaj aperas laŭ vi en juna amiko? Por viaj kursoj kun plenkreskuloj, vi devas vere malfermi la okulojn al la tuta mondo. Yes. Mi ĉiam elektas, se en unu numero ne estas ĉiam ĉio, ne povas esti, sed en iu serio mi ĉiam trovas rakontojn el Afriko, Azio, tiuj ankaŭ la historiaj rakontoj kaj pri bestoj kaj ne ĉiam oni legas pri tiaĵoj, eĉ en nacilingvaj gazetoj. Do ni vere multon spertiĝas kaj lertiĝas. Kaj ankaŭ aperas foje artikoloj, prezentoj pri personecoj, kiuj ion pozitivan faris en la vivo. Tio estas pri Eleanor Roosevelt. Ni parolos specife en la venonta semajno kadre de la kongreso de UEA pri homaj rajtoj. Eleanor Roosevelt estis prezidanto de la komisiono, kiu verkis la deklaracion homaj rajtoj. Do ekzemple iu tia persono aperas sur unu paĝo, kaj mi bone povas imagi, ke en unu vespero
mi povas legi kaj poste eble analizi, trapsi kelkajn frazojn kaj diskuti pri la enhavo, kaj tio estas ankaŭ la celo de la revuo. Ĉu nun Manuela havas ian komenton pri tiu vasta klopodo ke la revuo prezentu la vastan mondon? Yes, do kiel vi menciis en la komenco Mirejo, mi konatiĝis kun juna amiko iom pli freŝdate kaj mi havas iom pli eksteran vidpunkton, mi povas diri. Sed ekde la komenco mi rimarkis ke temas pri tre bunta revuo, tre diversa, ankaŭ kiam temas pri kontribuantoj al la revuo, sed ankaŭ pri temoj prezentitaj. Estas diversaj rakontoj kaj diversaj spertoj de ĉiuj kontinentoj. Do estas por mi tre alloga kaj tre internacia, tre tutmonda revuo. Mi ŝatis la ekzemplon kiun vi donis pri Eleanor Roosevelt, fakte tio ankaŭ altiris mian atenton. Mi aparte interesiĝas kaj multe amas vidi en la revuo, ke estas modeloj de virinoj. Mi vidis en freŝaj numeroj Maria Marvang, Selma Lagerlöf, diversaj, Olam de Gouges, Greta Thunberg, kaj mi aparte ŝatis tion, ĉar kelkfoje mi sentas ke mankas modeloj de virinoj, kiuj ankaŭ havas specialajn atingojn. Parolante ankaŭ pri la diverseco de la revuo, mi multe ŝatas ekzemple vidi la plurmediecon, ke ne temas nur pri tekstoj, sed ke ofte vi montras kantojn aŭ ke vi donas ekzemplojn de sondosieroj. Do estas tre alloga ankaŭ de tiu vidpunkto de prezentado de filmoj aŭ de sonlibroj. Yes. Via analizo tre ĝojigas min. Via analizo tre ĝojigas min, ĉar vi parolas tre pozitive pri tiu revuo. Do tiu trezoro de Ilei vere estas grava afero, kaj por denaskuloj kaj por lernantoj en iuj aĝoj. Ĝuste ne estas revuo por infanoj, fakte. Unue mi kredis ke temas pri revuo por infanoj, sed mi dirus ke ĝi estas revuo ankaŭ por infanoj. Mi ankaŭ ekzemple lernis vortojn legante ĝin, kelkfoje estas vortoj kun klarigo sube kaj estas por ĉiuj aĝoj, mi dirus. Yes, ni diskutis multe en la skipo kun Stano kaj kun la rubrikestroj. Kaj iu infano en la aĝo de ok aŭ naŭ, kiam la infano flue legas, tiam la infano devas povi kompreni. Do plie ni ne raportos pri la katastrofoj de la mondo kiel vi legas en Monato, ekzemple. Do la enhavo devas resti iel pozitiva. Ĉu Stano aŭdas nin? Jes, mi aŭdas. Ĉu vi same? Yes, ni aŭdas vin tre bone. Mi petas vin prezenti la provlegantojn. Kiel okazas tiu kontrolo? Yes. Do, bedaŭrinde ne plu Rob Murbeck provlegas, li eksilentis, kaj daŭre provlegas momenton. Chieko Doi, el Japanio. Yes, Karin Arakelian. El Armenio. Yes, Doi Chieko. El Japanio. Yes. Kai Uto Mayer. Uto Mayer el Germanio. Li fakte estas la plej perfekta provleganto kaj korektanto. Mi estas en ofta kontakto. Vi estas en kontakto, ĉar ankaŭ por aliaj revuoj vi estas en kontakto kun li. Yes. Do vidu, por mi estas ankaŭ tre grava aspekto, ke la denove, ke la revuo, mi diras denove, ĉar pri Iporo ni ankaŭ prezentis, ke ĉar estas produkto de Ilei, lingve la afero devus esti perfekta. Yes, mi klopodas pri tio. Se Ilei eldonas kun lingvaj eraroj, tio estas maldeca afero.
do tio tre gravas. Kaj pro tio la artikoloj iras tra la okuloj de Stano Marĉek en Slovakio kaj poste iras ĉu sinsekve aŭ paralele al Ĉieko en Yokohama kaj Karina Hakelian en Erevan kaj Uto Mayer. Unue mi faris sinsekve, sed ĉar multaj malfrue respondas, no lastatempe mi sendas la provlegaĵojn samtempe. Tio estas ĉiu teksto iras tra viaj okuloj plus 3 provlegantoj, kaj tio nepras laŭ mi. Kaj se respondas la unua provleganto kaj mi korektas la unuajn erarojn, mi refoje sendas al ĉiuj la unue korektitan numeron, kaj tiel plu. Do se la dua korektanto sendas novajn korektojn, mi denove sendas al ĉiuj, cetere paralele ankaŭ al vi. Vi konstatis tion, ĉu ne? Ĉar fakte ankaŭ vi estas la provleganto. Jes, mi ne ĉiam, sed mi rigardas, legas, kaj foje ankaŭ iras al vere detaloj kiel troaj spacoj kaj troaj komoj aŭ mankantaj komoj. Sed ni havis diskuton kun la rubrikestroj, ĉu la enhavo devus evolui por pli allogi, por havi pli da abonantoj, kion ni povus ŝanĝi se io estas ŝanĝenda. Ĉu tie venas, mi ne vidas demandojn de la publiko, tio estas ke ni restas inter ni. Ĉu Elena, kiu kontribuas, kaj Stano, kaj Sofia, kiu uzas, ĉu laŭ vi ni povus fari pli bone? Demando al Sofia, ĉu? Nun Elena ekparolas. Jes. Elena. Jes. Mi pensas ke ni ne nur povas sed devas, se estas tiuj atendoj de nia legantaro, ĉu? Do, kaj mi memoras, ke kiam mi estis en Madrido kaj diskutis pri juna amiko, kelkaj homoj diris, ke ili preferus ke estu pli facila lingvo. Temas pri komencantoj, certe. Do, kaj tio temas pri komencantoj. Komencantoj. Jes. Temas pri komencantoj. Kaj post tio ni diskutis, ke ni eble devas iomete faciligi nian lingvon. Kaj ni tion ekde tiam ni penas tion fari, kaj ni strebas skribi per facilaj frazoj. Do, certe iomete perdiĝas la beleco, nu tion fari, ĉar nia celo estas fari tiel, ke oni povu lerni Esperanton unuavice. Do, jen estas la unua paŝo, ĉar kiel mi jam diris, ke juna amiko celas unuavice komencantojn kaj progresantojn, do kaj lingvaj postuloj kaj lingvaj deziroj de niaj legantoj devas esti en la unua vico, laŭ mi. Do, kaj alia vidpunkto eble estas, ke la materialoj estu pli aktualaj. Tio ne ĉiam eblas, ĉar ni havas nur 4 ekzemplerojn jare, do kaj estas sufiĉe longaj intervaloj inter ili, do tamen ni devas strebi ankaŭ al aktualeco. Mi dankas. Sama demando al Sofia. Sofia, ĉu la enhavo povus esti pli bela, pli alloga, ĉu io estas modifenda? Kio mankas al mi kaj al lernantoj estas mallongaj rakontoj kaj eble scherzoj. Do, mallongaj rakontoj, mi ankaŭ supozis, se vi rigardas en la komenco tiuj taskojn,
exemple ci tie estas dialogo kaj tio okupas 5 paĝojn. Ĉu tio povus reduktiĝi al 3 ekzemple? Kaj anstataŭ raportoj, ĉar pri movadaj raportoj oni povas ankaŭ per cirkuleroj aŭ per aliaj kanaloj informiĝi, sed pli da didaktikaj materialoj, do io kio vere helpas al instruanto fari iun lecionon pli interesa. Kelkaj aldonaj spritaj humoraĵoj, aŭ serio de bildoj kiujn oni povas rerakonti, eble nur kun kelkaj vortoj, aŭ divenu la finsekvon, aŭ faru la aŭ finu la rakonton laŭ viaj imagoj. Do io tia, se estas kelkaj bildoj, ekzemple, aŭ iu bildserio, kiel povus finiĝi iu historieto. Ĉar tio paroligas homojn. Mi notas. Yes. Mi tre ŝatas de Judith felsegi la konversaciojn, ĉar ili estas ekzemple por tiuj kiuj preparas sin por ekzameno, sed ne nur, ĉar ne devas ekzameniĝi, oni povas lerni saman materialon sen poste trapasi ekzamenon, sed ili estas bone kunmetitaj laŭ iu temo, ĉar ankaŭ se mi instruas, mi ŝatas iun temon sufiĉe detale, kun taŭgaj vortoj, frazetoj, kombinaĵoj de vortelementoj. Ni havu iun temon por unu leciono aŭ parto de leciono. Kaj tio ankaŭ pli helpas la memorkapablon de la lernantoj. Mi lernis pri tiu temo en tiu leciono, kun helpo de tiu materialo. Mi vidas. Kaj mi notis. Ĉu iu volas komenti pri tiu afero de la enhavo? Eble Manuela, mi ne scias, Stano? Yes, eble mi simple diru ke la dialogo inter ni ĉiuj ne estu nur unufoje jare, sed mi petas, ke vi ofte sendu al mi rekte al mia adreso viajn rimarkojn, proponojn. Ĉiam kiam mi komencis redakti iun gazeton, mi unue faris enketon kaj scivolis pri la deziroj de la legantoj. Do ankaŭ mi petas, ke vi daŭre faru tian enketon por mi, por la redaktoro. Estas fakto, ke mi povas kuiri la supon nur el varoj, kiujn mi havas sur la tablo. Do ankaŭ vi bonvolu kontribui per tiaj materialoj, kiajn vi deziras havi. Mi devas tamen diri, ke ni lanĉis enketon post Madrido, kaj estis demandaro en la lasta numero de 2010, estis en la sendita kun la revuo Juna Amiko al ĉiuj abonantoj, kaj revenis unu respondo de persono kiu estas rubrikestro. Tio estas ke estas vere tio tristigis min, ĉar kompreneble se ni povus pli bone scii. Tamen mi ankaŭ multon aŭdis en diversaj diskutoj, ke ni devus fari tiel kaj ni devus fari tiel, kaj ni ne povos kontentigi ĉiujn. Sed ekzemple, Stano, tion ni povus fari relative facile. Ni nun havas kanalojn. Ni havas kompreneble la retejon de Ilei, sed ni havas 2 paĝojn en Facebook kaj 1 en Telegram. Ni povus ĉiun 2 semajnon sendi unu podofon de 1 artikolo, 1 paĝa, dirante tion kaj multan aliajn materialojn vi trovos en la venonta Juna Amiko. Por iel annonci kaj allogi la legantojn kaj kompreneble allogi pli da abonantojn. Pli da abonantoj. Pardonu, mi havas tian rimarkon, vi scias, ke mi multajn jarojn laboris kiel manaĝero de rokmuzika grupo tre populara. Kaj mankas al mi ĉe Juna Amiko, eble ankaŭ ĉe la alia gazeto Iporo,
iu managero kiu zorgus pri la abonantoj, pri la reklamo, pri la dissendado de la informoj. Mi dubas, ĉu la redaktoro estu tia persono, kvankam mi havas miajn kapablojn pri la afero, sed estus bone trovi homon kiu scius vendi la gazetojn, proponi ĝin, fari iujn reklamojn, iujn aktivaĵojn por konigi la revuon, ĉar multaj homoj neniam vidis junan amikon. Yes, vi tute Yes. pravas. Mhm. Kaj tio estas la problemo, ke ĝis nun neniu faras, tio estas ke mi faras tion. Mi parolis pri tiuj du paĝoj kaj ĉefe mi nutras tiujn du paĝojn ĉe Facebook kaj Telegram. Telegram estas tute nova. Plie ni havas YouTube-kanalon kaj ekzemple tiu ĉi debato kun ĉiuj prelegoj de tiu veki iros al YouTube-kanalo de Ilei, oni povos revidi tion. Sed estas strategioj por diskonigi kaj mi ne lernis tiujn strategiojn, estas fakuloj pro tio kaj tio mankas al ni komplete. Vi tute pravas pri tio. Ni devus konigi la revuon. Estas provo kaj deziro ĉe Stefan McGill. Mi petis de Sebastian Siprich, kiu zorgas pri la adresoj kaj membrolisto de Ilei, ke ni sciu en kiu lando estas kiom da abonantoj, kaj ke ni vidu en tiu lando estas ne multe da abonantoj de Juna Amiko, tamen multe da membroj de Ilei, kaj tie ni povus aparte celtrafe varbi por Juna Amiko. Do tiu listo devas foje aperi. Sed bedaŭrinde ne estas fakulo en nia kaj neniu havas tiun taskon en la estraro, pro tio ĝis nun mi faras, kiam mi havas tempon, kaj ne regule kaj ne fakule. Vi tute pravas, devus esti por Ilei ĝenerale kaj por Iporo kaj Juna Amiko. Cetere pri tiuj enketiloj tre ŝanĝiĝis la tempoj. Kiam mi komencis redakti Esperantistan Vegetaranon, Esperantiston Slovakan, la revuon Esperanto, eĉ Heroldon, se mi faris enketon, venis centoj da respondoj. Mi havis plenan skatolon ĉiam da paperaj enketiloj plenumitaj, kaj nun la homoj mutiĝis, silentiĝis kaj ne reagas. Mi ne scias kial. Do klarigu Stano, oni povas trovi ĉiujn Juna Amiko en iu retejo en Hungario. Ili estas skanitaj, ĉu? Yes. Tion oni povas legi. Kaj oni povas aboni papere kaj rete. Yes. Ekzakte. Ĉu iuj komentoj de vi pri Juna Amiko? De mi? De ĉiuj sur la ekrano. Yes, bonvolu. Mi tre ŝatas verki kaj mi lanĉis novan rubrikon. Mi ne scias, ĉu eble Elena aŭ Sofia aŭ Manuela havos komentojn pri tiu rubriko. Kion stultan ideon mi havis? Yes. Yes. Bonvolu? Mi fakte volis diri ke estas unu el miaj plej ŝatataj rubrikoj. Mi ŝatas viajn stultajn ideojn, ĉar vi aŭdacas diri ideojn kiujn mi nekutime faras, kaj estas unu el miaj plej ŝatataj. Eble ĝi devas trovi pli da spaco ankaŭ en la revuo mem. Yes. Mi povas diri ke ĝi estis saĝa ideo paroli pri stultaj ideoj en la revuo. Kaj Sofia, ĉu ankaŭ vi foje legas kun la kursanoj miajn stultajn ideojn? Yes, kompreneble, kaj ĝojas pri ĉiu stultaĵo, ĉar ili estas sencohavaj. Do nur laŭ la titolo ili estas stultaj. Mi ankoraŭ havas kolekton por verki por 10 aŭ 12 numeroj, tio ne mankas. Kaj daŭre venas novaj ideoj. Kaj mi tre ĝojas mem fari tion, ĉar tio ebligas al mi formuli aferojn foje tre tiklajn. Sed tiel enpakitaj oni povas aliri al tikla temo kaj
mi raitas kritiki min mem. Do mi povas diri che tio estis stulta ideo. Pro tio ebligas al mi tuŝi kelkajn punktojn. Yes, venos Sano, se mi ne sendis skribu, kaj ene de 12 horoj vi havos unu plian paĝon de mi por tiu rubriko. Yes, certe mi skribos. Yes. Kaj petas vin. Mi havas demandon, Manuela. Ĉu se ni volas ankaŭ sendi kontribuaĵojn por la stulta ideo, ĉu ni devas uzi fotojn de nia infanaĝo, ĉar mi ŝatis la ideon, ke vi uzas mem foton de infano. Kvazaŭ infanoj rajtas diri ĉiujn stultaĵojn, do eble estas pli facile fari tion. Ĉu tio helpas? Yes. Laŭ via bontrovo, se vi sentas la bezonon, kiel Mirejo faris, sendi knabinan foton, tre bone. Con la okuloj tiel. Yes, vidu, mi donis tiun foton iam por Stano, kaj kiam mi rakontis pri infaneca afero, Stano proponis ke tiu foto aperu kun tiu texto, ĉar tio kongruis perfekte. Kaj ĉiam estas amuse, kiam vi vidas maljunajn homojn, vidi kiel ili estis, kiam ili estis junaj, aŭ knabo aŭ knabino. Ĉio, kio estas deca, povas aperi, neniu problemo. Sed estas vere fakte bunta enhavo. Se ni konsideras la informriĉajn kontribuojn de Elena pri transnaciaj kontaktoj kaj diskutemoj kaj kvizoj, mi notis de Sofia ke humoraĵoj devus veni, kaj vi, Sofia, menciis du manierojn, kiuj jam estas kvazaŭ lingvaj ekzercoj, sed mi havas unu kaj mi sendos por la redaktejo. Ekzemple rakonton kie ĉiuj frazoj estas miksitaj, kaj oni devas retrovi la ĝustan vicon. Tio estas ke oni devas bone kompreni ĉiujn frazon. Tio estas jam inter ekzerco dum kurso kaj amuza aktivaĵo. Tion ni povas trovi senprobleme. Ankaŭ venis tiu sugesto, kaj Stano faras tion nun ĉiam, ke estis tiu afero por kolorigi, kaj ni aldonis, ke ankaŭ la plenkreskuloj povu esplori pri la diferencoj. Yes. Do la taskoj aŭ okupoj devas esti variaj, se eblas. Ke vere oni havu diversajn aferojn. Yes. Nun mi trovas tion. Yes. Es kaj Stano tie vi povas vidi la tre lertan enpaĝigon de Stano. Ĉar la artikolo rakontas pri la esprimo, kiel oni diras al infano, tio okazis antaŭ via naskiĝo. Kaj antaŭ via naskiĝo, en mia regiono, ni diras, kiam vi estis en la nebulo de tiu vilaĝo Lasagne. Kaj mi havis foton de Lasagne kun nebulo, kaj tio kongruas ekzakte kun la enhavo de la rakonto, kaj Stano retrovis tiun foton, ĉar tiam, kiam mia patrino fotis nin, miaj fratinojn kaj mi devis resti tute senmovaj, kaj mi aŭdis bruon kaj rigardis flanken, kaj ni ĉiam ridis pri tiu foto, ĉar pro miaj okuloj ili aspektas kiel okuloj de afrika infano kun tiuj blankaj partoj de la okuloj. Do tio estas amuza afero. Yes. Sed varia enhavo kaj por ĉiam adaptita al dekjara infano ĝis maljunulo, kaj ankaŭ iu persono el iu kontinento devas kompreni. Tio estas ke estas la sama postulo kiam mi redaktas la testojn por ekzamenoj. Ne povas esti iu aludo al iu politikisto de iu lando, ĉar mi konas eble la svisajn politikistojn, iomete la francajn, sed iu portugala ministro mi ne konas lin. Do ĉiam la enhavo devas
esti ankaŭ de iu africano aŭ sudamericano, iu devas povi kompreni. Kaj pro tio mi ankaŭ komencis verki mian unuan tekston por juna amiko estis infano kaj ĉevalo. Kaj ĉu en Japanio, ĉu en Ĉilio, infano kaj ĉevalo ĉiuj komprenas. Do tion ni devas ankaŭ celi, iu universaleca. Ne nur ke ni rakontu pri diversaj teritorioj kaj regionoj, sed ankaŭ en la agadoj pozitivaj aferoj devas aperi, kaj universalaĵoj kunligas nin, kaj se la revuo povas iom helpi al kreado de tiu sento, ankaŭ tiam estas sukceso por la revuo, certe. Ĉu ankoraŭ venas diversaj komentoj de vi? Mi ricevis listeton de demandoj. Bone, mi ne ricevas demandojn. Atendu. Ĉu mi povus tion? Yes. Mi mem vidas la demandon ke estus bone meti grafikkodon, por ke oni povu per saĉtelefono aŭdi, aŭskulti la kantojn. Bona ideo. Yes. Aha. Do tiu grafikkodo ebligas per la telefono. Yes. Aha. Kaj vidi filmeton kaj aŭdi la kanton. Ĉu tio eblas, Tano, por vi? Yes, eblas. Oh, tio estus bona afero. Cetere mi faras tiujn grafikajn kodojn, ĉar mi redaktas ankaŭ Esperanto Aktuel, la revuo de germana kaj aŭstra Esperanto-asocioj, kaj do mi ofte uzas tie tiujn kodojn. Tiel QR-kodoj aŭ Quoro-kodoj. Yes, estas quick read. Yes, mi komprenas. Kaj oni diras grafikkodoj. Mi ne tuj komprenis, ĉar mi konas... Estas tiuj kvadratoj kun punktoj kaj... Yes, exacte. QR-code en la franca. Yes, ĝuste. Don Sofia? Yes, do mi legas demandojn ĉi tie en la fono, ĉu iu povus sendi malnovajn kaj novajn numerojn de juna amiko. Do novajn numerojn oni povas aboni, ĉu ne? Kelkajn malnovajn por kompletigi ies kolektaĵon. Mi povos rigardi nian arkivon en Herzberg, ĉar mi havas plurajn duoblaĵojn de la komenco, kaj se mi ricevas mankoliston, mi volonte tion serĉos kaj sendos. La archivo, kiel vi diris, ĉu ne estas ĉe la paĝoj de eventoj.hu, kaj estas skanitaj, kaj estas alireblaj. Do, iu demandas ankaŭ ĉu oni povus de tie preni materialojn, aŭ ĉu estas copyrightoj. Mi kredas, laŭ mi sufiĉas indiki la fonton, Yes. kaj ĉe eventoj ĉe Laszlo Silvaŝi estas fakte granda arkivo, kaj kiam ni aperigis, eldonis la jubilean 150 numeron de juna amiko, mi eldonis eĉ dovododiskon kun ĉiuj 150 numeroj. Do se iu interesiĝas, mi eĉ povas sendi rete, ĉar mi havas ĉion en mia komputilo, eĉ la pli novajn sekvajn numerojn. La materialo estu en viva stato, ĉu ne? Tial ili naskiĝis, ke oni uzu ilin, kaj por rajtoj kaj tia plu, se oni ne plu vendos ilin aŭ ne faros el tiuj materialoj novan gazeton aŭ novan libron, sed uzas por privataj aŭ instruaj celoj en sia grupeto, tiam kompreneble faru tion. Nature. Do, kompreneble ekzistas interŝanĝo de numeroj inter la bibliotekoj kaj ankaŭ arkivoj en Herzberg, ĉar diversaj arkivejoj, ekzemple en Sedeli, klopodas havi la tutan serion, kaj ne nur Sedeli, kaj ofte estas duoblaĵoj en tiuj institucioj. Tio estas ke tiu persono kiu parolis pri mankantaj numeroj povas tiam anonci mankas tiuj, kaj ni povas trovi ĉu per Herzberg
ĉu ĉe aliaj bibliotekoj trovi la mankantajn. Ni faris tion eĉ inter la ŝultfonds kaj Japanio por diversaj revuoj kaj libroj. Tio estas Cetere memoru, che ĉe mi restas ĉiam granda stoko da presitaj numeroj. Do se mankas al vi, bonvolu skribi kaj mi sendos per poŝto ankaŭ la paperajn. Bone, tre interesa afero. Mi ankaŭ povus skribi ke oni povas peti provekzempleron aŭ ekzemplerojn ĉe vi por iu kiu interesiĝas. Kaj tiam vi devas noti la afrankon ke ili pagu tion, se venas dekoj aŭ centoj da. Kompreneble, ni devas provi konigi la revuon kaj konservi aŭ altigi la kvaliton, tio estas tute grava afero. Mi notis diversajn aferojn kaj Estas, Mirejo, ancora unu demandon mi legas ĉi tie en la fono. Temas pri Stefan McGill, kiu longe redaktis Junan Amikon. yes. Kaj la demando estis kial li ne ĉeestas. Mi pensis unue inviti Stano Marcek, kiu de ok jaroj baldaŭ redaktas la revuon, kaj uzantoj eble estas mia eraro, ke mi ne venigis Stefan por tio. Kaj Stefan ne nur estis prezidanto de ili, estis redaktoro de Juna Amiko, tre longaj jaroj, kaj ankaŭ li daŭre kontribuas kaj liveras krucvortenigmojn kaj eble pliajn aferojn ankaŭ. Do li estas vere tre ligita al Juna Amiko kaj li volas studi pri la abonoj kaj kie estas abonantoj sufiĉe malsufiĉe kaj klopodi kreskigi la abonantaron. Kaj mi devas nun kontroli pri la senpagaj senpagaj sendoj, ĉar estas fakte tro da senpagaj sendoj. Kompreneble la revuo devas iri al la bibliotekoj, tio estas minimume Rotterdam, la ŝultfonds kaj Vieno. Plie ni klopodas ankaŭ aldoni Zhaozuang en Ĉinio. Allen volas, sed Allen ili diris al mi, ke ili ĉiumaniere pagas abonon, do ili havos la tutan serion. Sed la revuo iras al UNESCO, ankaŭ Iporo iras al UNESCO. Sed mi devas kontroli tiujn senpagajn, ĉar la nun de nelonge Juna Amiko estas kvarkolora kaj aperas kvarfoje jare, sed nun ni konstatas ke la ligo estas en deficito. Do ni devos nun trovi manieron, retrovi financan ekvilibron, sen damaĝi niajn du revuojn. Do jen la tasko de la komitato, ne de la estraro. Bone, mi legas ankoraŭ iun rimarkon, mi ne scias ĉu nur mi ricevis ĝin. Temas pri kvizoj kaj demandoj kaj respondoj, ne nur por pliriĉigi konojn kaj instigi scivolemon, lerni pri kuriozaĵoj, sed ankaŭ por praktiki demandi kaj respondi. Estas kompreneble iu baza deziro de lingvolernanto kaj ankaŭ de instruisto, ne? Estu tiu dialogo. La dialogo. Bone, laŭ mi ni atingas la finon de la horo. Tio estas ke mi tre dankas. Ĉu Manuela volas havi ian konkludan vorton? Ĉar ŝi estas iom ekster nia grupo kaj fakulino. Eble fakte mi devas ripeti kion diris Stano, ke indas diskonigi iom pli tiun ĉi mirindan revuon. Mi malkovris ĝin tre freŝdate kaj ni devas iom pli fari pri tio. Do, ni propagandu la revuon, donacu, disdonu. Stano, mi rakontis ke ni sukcesis el Martin via urbo sendi 1000 ekzemplerojn al Lahti tra la baltaj tagoj kaj la buso al Lahti pasintan jaron kaj en Lahti
povis ses au octia in scatoloin por disdoni al ciu congresanoi. Yes. Mi portis ilin aute al Lahti, kaj poste Exacte. la buso veturigis Lastokon al la congreso. Exacte. Yes. Mhm. Estis excursa buso el Lahti al el Litovio al Lahti kaj Yes. tiel mi povis akiri tiujn skatolojn sen pagi Mhm. poŝt a frankon. Karaj, mi tre dankas pro via kontribuo kaj mi denove alvokas al subteno ĉu kontribuo, artikoloj aŭ propagando pri juna amiko, nia trezoro. Fartu bone ĉiuj. Dankon, ĝis karaj. Ĝis. Și